Қамышы Ноғай ердің айырылғысыз алаты болып бұрыннан келеді. Ноғайда қамшыды, сыпыртқыды, ялауды, ясайтаған, үйретаған ұсталардың өнеріне етіктер аз болғандар. Соның ішінде болар Ноғай қамшының аты да икон болғаны. Камча, Нагайка деп ол қоңысы халықтардың сөздігіне де кіргені. Шабазауында яшайтаған Аслан Түркменов бұн қамышы өрудің ұстасы икон халықтан Назирбайысов бірге яңа алатлар ясаудың үстінен әрекетлейділер. Шахим, жиенім, мына қамшыды сен туған заманда өріп басылағамыз, сөлі ендігі ер егіт болғасын. Мына қамшыды өйтпай, құры пайдаға құлан. Мына қамшы саға көп игіліктер әкелсін. Мынаға ортасындағына үзек деп айтылады. Үзегі. Науы етіледі малдың терісінен. Малдың терісінен кесіп, қамшының несін кебін береміз. Ondan соң мынауы, мына тері аттың терісінен. Өзіміз етеміз саулай, қолмен шатаға салып, түгін түсіріп, түгін түсіргеннен соң тұзлап, тұзда тұрғызамыз. Ondan соң түгін түсіргеннен соң жуып тазалап, кептіріп, кепкеннен соң мынадай қайыс болады. Таспа болады. Наға қайыс деп айтылады, мынау үргеніңге таспа деп айтылады. Үрі танымыз. Міне мынаға орысша айтсаң, не деп айтылады, шахматный дейді. А, бізде елан үрмесі дейді. Бар тағы да бір үрме, онаға дүрткіл үрме дейді. Сонда екі үрме, білемен мен, атак бізде Ноғайда көп үрмелер болған зависитеттерді несінен. Міне мен сөйле 10 аудан үрмемен. 10 аудан. Бар үшеуден басланады, 24 көші, 24 тыңман үйресін. Шүкір әлхамдулилла, міне сөйле біз ясларман нетіп, танысып, міне шабаза ауылылар, алақа ауылылар танысып, саулаймыз бір-бірімізден. Біреу-біреу бір шей көрістеді. Мен назан қарайман, анау менден қарайды. Сүйте-сүйте өзіміздің құлығымызды әру етік болып шалсамыз, әру көрістік боламыз. Ноғайдың өрмелерін, Ноғайдың түйімлерін, юен түйеміз, қамшы етеміз, қайысты етеміз өзіміз қолымызған. Терісі неден өретіміз? Осынан аттықынен. Нам бір яс берген, нау недікі керекшіндікі нау. Надан өріп қараймаң айым, науда аруғайыз. Он аудан өремен сөйле. Мені бір тәлі дұвай тұлады наға. Нау қолында емсақ болып тұрады, ән суықта суық болмайды нағаш. Қайыз суық болып тұрса, нау қолында елі болып тұрады. Науын саплаймыз. Кескішілеп нетіп, паразмеру кесіп, наға үйірімге көрі кесіп, науын мұнда саплақ біз өже. Амыны түйақлардан да ясайтанлар бірді? Түйақлардан да ясайдылар. Со түйақты да саладылар, на біталедің орына, о да ярасық болады. Оның басынан Назиреттан, оны да түйақтан сүйетан етпе. Сен ағаштан әдесің? Мен ағаштан әдемін. А кімден үйренгісіне нелерді, үрмелерді, мына ұсталыққа кімнелерден үйренгісінде? Мен Назатты басладымда интернетке салыман, сонымен бір яс көрді арсен. Былайын бір аз деветпей керек, деветпей керек дедім маға. Мен таман аше сонымен маға көргісті қайды деветпей керен рас яқты дедім. Сонымен расып, танысып, көргісті маға былайын деп етпей керектіп, аңлатты, нетті, сау осын. Онадан сұн басқаларман таныстын, со байысларман. Анау бір шейін көргісті, науын бір шейін айтты, лайын деветсен тура болақ, лайын деветсен өтірік болақ деп айттылар. И сонымен ақыртынан деп еріп үйрендім.
Насак тыянды, терилерди, кайдам керекли бар материаллар кайдан табасыңды? Өзүң азырлайсың ба? Өзүм де азырлаймын, сатып та аламын. Савосун ясларды үйрөттү кайтып, правильный этпей керегин. Терди онда да несі бар? Сырлары бар бур өзүнүн сыры. Ашы. Сонун өзүм де этемин мына тер нелерди өзүм эткемин. Бирекөлөрдү сатып аламын. Мен ат сүйөмүн, атка зат керекти. Салой затты да этемин, ерден баслап камшыга ашкин салой. Айыллар нелер, ну атка больше жүрөгүм тартады. Сонун азатлар этемин. Көп яслар атлар аладылар, жүрөдүлөр. Канымызда бар да, үлкен огайларыбыздын канымызда бар. Көп адам машы нетедилер, келедилер. Бирөөнө бир шие театрман, бирөөнө бир шие театрман сүйтө-сүйтө танысып, бири-бирибизден бири-бирибизди билип, бири-бирибизге жардам этип турабыз. Көп заман алат, мына камшы этпе, бир кайтам отуруп этпе кыйын болот. Не десе, бирөөндө бир шиний так болсо көрүнөт. Он акыртынан асыкпай этип-этип, ондон соң наун сырламага, сырлагандан соң ода кеуп май, специальный май этемен неден казмай, жылкымай, сорду карыстырып, наун жагып, ондон соң сабын этип, сабына да не салып, ну кушалады, заманда бек көп алады. Камышы өрү өнөрү сүйлөгү заманда ногай арасында яны өрлөнүп барады. Тек бир айел тул, али салой тукум усталарынын белгилүү болгондор да бар. Сондайлардын бирлери байыс тукуму. Байысларда өзү болгон уста батыр деп. Мына биздин теректен карасаң, уста батыр деп иконумуз болгон. Сол иконумуз шабазаун менен алакабынын арасында көпүрдү бир балтаман жасаган. Бір балтаман, бір мықсыз, бір несіз, бір балтаман шабазауынан алақауын арасында көпірді батыр деген икон атайымыз сол салған бірінші кере. Сол салған сонаға ұста батыр деп ат бергенлер, ұстатта қосқанлар. Вот со ұста батыр. Со ұста батырдың келеді бізге Шоқайдың ақасы Эдрес. Адрестан соң Шоқай, Шоқайдан соң мына мен барамын. Байыслар өмір яшауын қайыспан алып келгендер, қолдары ұста болған, үйді не жерден басылып төбесіне ши, үйді саулай болмасы өтеділер. Байыс Фрусланды айтып біледі. Байыслардың ішінде шүкір әлхамдулилла көп қайыспан алысатын адамдар. Әйелді де со қамышы атадан балаға, баладан баласына дегендей болып атам үйреткен таспадан ешкі таспады кесіп, тыңнарға иберіп, өріп, сап-саплап, түрлі-түрлі саплар қайдан битәрлі сап, киік сап, өрнөклө сап дегендей и каждыйын ар камшынын өзүнүн неси бар түрлүсү бар аше каждый бирөө мингенде кулланмага бирөө сауга айтып бермеге бирөөгө сонтип келеди ата бабабыздан и бизде со затты жойтулмасын артта калмасын деп өзүбүз кайтып алганбыз сону өзүбүздөн төмөндө кичкилерибизге буйурсун деп мытпай тасламай каретип мына айланамыз акыртын колумуздан келген этип. Мен өрмелер 3 өрмөдөн баслап 24 өрмөгө шүкүм этемин, өрөмүн. Вошум 24 көшкүм өрөмүн. Материал дегенде эшке таспады кулланабыз. Ару берг зат эртеден келе таан зат эшке таспа сауга неге этемин десең кийик саплайбыз мына деп. Кийик бираз көрнөклүү болот, ярасыклуу болот деп. А үйдө күндөн күнгө кулланмага атчылар
bir tane sap, buna da örnöklü sap, şılma sap bizge zakaz edip sonra bir kullanan sap degen saptan. Saptı bunda bizim tarafta östüydü. Kısta bir nesi oladı zamana saptın barıp taubetke kesip akelip kettirip düzeltip hazırlayınız sozatlardı. Onda bir sırı var. Onda bir manesi sırı var. Şey, kıstın bir momentinde barıp kesemiz taubetke koterilip burayla özbeyine gidesemiz etti. Neşe bir türlüsünde örülgünün de tıkılgenin de kimge kadı yaraydı sona diman yüreğine yetik olup amal etemiz. Karetemiz yaşlar gelseler mine burayla aru etip veremiz. İşte at yanuarı Ноғайдын эңде сүйөр януары болар. Бурунан алып ат мінмеген ер адамды Ноғайлар кем көргендер. Атсыз Ноғай қанатсыз, атың игі болса жолың қысқа болар. Атты қамшымен соқпай, еммен соқ, ат игісі ярыста білінер. Ем сондай көплеген айту тақпақлары Ноғайдын аузында буында айтылынадылар. Соның үшін де атқа керек алатларды етуге Ноғайлар үлкен мәне бергендер. Айтпаға мынауы құйысқан, балаласа сауысқан, атта олар құйысқан дегендер атайлар. Құйысқан өру сырын ұсталар ашықлайдылар. Науы ердің артына мүлі байдан қаптырылады. Науы құйысқанды байтылады. Нау, мінен деп, кішке кесіп-кесіп байларын өріп-өріп әкелесінде, мынау түріктің астына салынады. Аяғында да надай болақ. Оны енді құтылға ұқпан етіп басыламын. Надың бір түрлісі құйысқан. Енді бір құйысқан несі бар бұны? Бұны науыда бар. Науыда бір түрлісі құйысқан. Байға түйімлер саламыз, ода ярасықта болады, бен неде болады. Слапта тұрады. Слапта тұрады. Екі қайысты бірге біріктіріп слап тұрады. Аттың құйрығына салынады. Аттың құйрығының астында тұрады. Намынен дейтіп, ерге салынады. Ерге салынып, надан... Беркітіледі. Беркітіледі. Ауын... Сөйлі сырлайман. Сөйін ауын сырлап құтылғаннан соң, майламай керек. Қайысты майламасан, ол кеуіп, су ішіп, ярылады, нетеді. Сон үшін, ауын сырлап құтылғаннан соң, майламай керек. Қайыс майды бек сүйеді. Құлғыда еңілту әші надай кес кішілеп оны несін созып, созып, созғаннан сұн оны да туыра етіп, енте бір қайтам кесіп, саулай өлшіп, түйімнен басылап, әші бұлайдан басылап, құлғы көп. Деп қарасаң бір кішкені кейзі, құлғы бегі көн. Науын әтпеге керек, науын тарттырмаға керек, науын түймеге керек дөрт күрлі етіп, мұна формадан. Мұнда құлығық икон, мұны ұста ясымыз. Қайғадыр күш қару кетсе де солсы яслар бұ әрекетті яшау әрекеті деп санайдылар. Күннен күнге ұсталықлары өстіріп, армай-талмай сегон үстілерін бардырадылар. Атқа керекілі атлардың ішінде юен түйуде манелі істейлер ұсталар. Юен түйуді тізгінге тері кесуден басылайдылар. Науы тізгін болақ юенге. Ендігісі на тізгінді алып, созбаға керек есіктер етіп. Науы нысан елге шығып созбаға керек. Шинала болатан қайысты, сон үшін пределін білмей керек қайысты. Ақтан-ақтан деп созылып, адан соң уже яңғырда неге тисе, бүгін яңғырдың астында, ненің астында қалса, уже созып яқтым. Сон үшін сөйлен алын деп созып, созғаннан соң уже бүгінге сана керек тізгінді.
Kayısı sozgandan son, onu düzeltmeye gerek. Bak edip sal. Bak edip de çıkarsan, düzeltir kayısınız. Şimdi sınavın yuvenge tümeye olak. Na kayısı sozgandan son, razmerler şişip, uje yuven tüyüldü. Biz bana etkimiz tızgın gedip, narda tamam sülüp etledi. Bugün biz öz berumuzda Nogay'dan burundan alıp eletağan önörü, bu önördüğün sırlarını bilgen önörşüler hakkında xabarladık. Sosunday ustalarımız tırganlay Nogay önörü eşi yoyulmaz.